Witam Cię! Mogę się dzisiaj już pochwalić efektami rewitalizacyjnymi w kuchni. Bardzo serdecznie Wam polecam. Zamiast wydawać 10 000 na nowe meble, wydałem jakieś 700 zł i osiągnąłem bardzo fajny efekt. Wszystkie drzwiczki były zdejmowane, odzierane z oklein, szlifowane papierem 180, odtłuszczane, malowane specjalną farbą do malowania mebli kuchennych. Zmieniłem wszystkie uchwyty, zmieniłem też blat na nowy, lite dębowe drzewo. 1300 zł, ale fajny, nie? A tak naprawdę okleina z obi za 35 zł. Bo azerii nie wywalałem, zostawiłem. Z taki styl, to się go do vintage. Tu pokażę Wam ciekawostkę, nie wiem w ogóle, czy byście coś takiego wcześniej widzieli. Ta szafka, jak te domy, w którym ja mieszkam, były budowane w 1937 roku, to ona służyła jako lodówka. No bo wtedy lodówki już były, ale nie były takie powszechne i trik polegał na tym, że ściana dzieląca tą szafkę od zewnątrz była gruba tylko na jedną cegłę i był w niej lufcik, także tam w środku zawsze była niższa temperatura. Ona była też takimi panelami wyłożona, to w środku było wyłożone jakąś gumą, takimi gazetami, ja to wszystko wydarłem, wyczyściłem, pomalowałem w środku farbą V33, z zewnątrz pomalowałem niebieską do rewitalizacji mebli. W ogóle nie wiem, czy zauważyliście, ale jak dziadek oklejał tą podłogę tym gumolitem, to chyba go miał za dużo, bo stykło mu też na szafkę. I to samo zrobiłem też z szafką pod zlewem, tylko że tutaj jeszcze oprócz wszystkiego wymieniłem całkowicie zlew, bo miałem taki stary blaszany jednokomorowy na taki granitowy, jak się to mówi. No i wreszcie mam w kuchni ciepłą wodę, bo niestety jest tu tak zrobiona ta instalacja, że nie miałem ciepłej wody. Zamontowałem tak zwany podgrzewacz przepływowy. Fajna rzecz, bo grzeje wodę w momencie, tylko że ciągnie trochę prądu. Gerberki sobie kupiłem, chyba dziadzieje. No ale nie o tym, nie jest to materiał, w którym będę się przechwalał, prawda, umiejętnościami malarsko-renowacyjnymi. Chociaż gdyby ktoś z Was akurat miał coś do odnowienia, to możemy się dogadać, prawda, za moje fachowe usługi. Ale muszę od razu zaznaczyć, że to nie są tanie rzeczy. Korzystając z tego, że zostało nam chyba miesiąc lata, albo jakoś 36 dni, coś takiego, pokażę Wam fajną miejscówę, uczęszczaną przeze mnie od dzieciństwa, która nie znajduje się dalej jak 10-15 minut od mojego domu, także jest super. Tu po lewej ogródki działkowe Kościuszko, powiem Wam, super sprawa, uwielbiam chodzić na ogródek, na grille i tak dalej, tylko że jest taka sprawa, że człowiek chciałby taki ogródek i ceny są dość wysokie, bo tutaj w śródmieściu Bytomia takie ogródki zaczynają się od 20 paru, 30 tysięcy złotych, ale to nie jest najgorsze. Najgorsze jest to, że na taki ogródek trzeba łazić i trzeba robić, bo przyjść do kogoś na grilla, na krzywy ryj i opić się gorzoły i pojeść pieczystego jest super, ale to niestety nie jest wszystko, że jak ktoś jest emerytem i ma na to czas, to git, ale jak ktoś jest zapracowanym, dynamicznym twórcą internetowym, to już gorzej. Co tu jest za napis? Banda jednego miasta. Pięknie, pięknie żeście się przedstawili przed milionami oglądaczy. Tutaj cała trasa od Bytomia aż do zajezdni na Stroszku jest remontowana. Bardzo dobrze, bo jak się popatrzyło wzdłuż tych torów, to one wyglądały tak, jak wąż. To, że te tramwaje dały radę po tym jeździć, jest to zjawisko naukowo niewytłumaczalne. O, jedzie Starobanka. Takie jeszcze jeżdżą na tej trasie właśnie. Jeżdżą jeszcze takie, bo w większości już są te nowe, niskopodłogowe. 39, ale ją buja, jak w klubie. Mówi się, że jak do tego tramwaju wsiada się z kubkiem śmietany, to na końcu wysiada się z kubkiem, ale bitej. Widzicie, i to ja sobie bardzo cenię właśnie w Bytomiu. Odchodzę 10 minut, w sumie nawet nie, będąc w centrum przemysłowego, w zasadzie postprzemysłowego miasta, odchodzę 10 minut od domu i proszę, tu już jakieś mamy chaszcze, jakieś zarośla, jakaś dzicz, jakieś ogródki działkowe, jakaś zieleń, jakaś przyroda. Pytacie często, gdzie jest Patrycja i czy wreszcie mnie zostawiła. Jeszcze nie, tu jest Patrycja. Patty jest na Islandii, zarabia na godne życie. No tak wieje. Tak wieje. Pozdrawiam widzów z Islandii. Tu pomału teraz wkraczamy w absolutnie dziką,
Nie co? Nie coś tam dzicz. No nie licząc tego, że tam na lewo są ogródki działkowe. I w sumie to już jesteśmy na miejscu tak naprawdę. Tutaj kiedyś były tony śmieci, nawet taki materiał żeśmy kiedyś z Patty nagrywali, ale zostały tutaj te nielegalne wysypiska uprzątnięte. Ja mam apel do widzów, chociaż do was nie ma co apelować, bo wyście są porządni. Ale ludzie, kurwa, nie śmiećcie. Nie przychodzi mi do głowy, żeby iść przez miasto i na przykład wyrzucić niedopałek z papierosa. Albo nie wiem, wypić piwo, jak już musisz je wypić idąc w środku miasta i rzucić tą flachę na chodnik. Albo jechać autem i wyrzucić worek ze śmieciami przez okno. To jest dla mnie po prostu jakiś kosmos, ale jednak niestety jest bardzo duża grupa ludzi, którym to nie sprawia problemu. Piętnujcie, potępiajcie, edukujcie. Tu trzeba być trochę ostrożnym, wiecie, bo zdarza się, że ludzie przyjeżdżają tutaj nie tylko, aby łowić ryby, nie tylko, aby wypocząć, nie tylko, aby rozpalić sobie grilla albo ognisko, ale też, aby współżyć. Mam tylko szczerą nadzieję, że ja tutaj nie wejdę na jakichś, prawda, namiętnych harcowników, bo to by mogło być szokujące i nieprzyjemne do obu stron. Miejscóweczka jest wolna. Proszę Państwa, proszę. Lazurowa woda, przed nami pola rzepaku. Pięknie. I to wszystko 10 minut od domu. Staw pod topolami, myśmy na to mówili po prostu topole, bo właśnie no, jak możecie się domyśleć, rosły tutaj bardzo duże topole. W sumie tych topoli już jakoś dużo tutaj nie ma, tam tylko widzę kilka. Musieli je powycinać. Ja tutaj te miejscówki odwiedzałem od dzieciństwa, bo przyjeżdżaliśmy tu na ryby, ale też lata temu w tamtym miejscu było takie łagodniejsze podejście do wody i taka mała plaża. I myśmy się tu nawet kąpali. Oczywiście chyba nie można było, no ale wiecie, wszystko można, zawsze można, byle cicho i ostrożna. Dobra, tak mnie, powiem wam, wzruszył ten widok, że jak tak zagadujecie, oczywiście zgodnie z literą prawa, bezalkoholowo. Pod to lato i pod to jeszcze wakacje i pod takie piękne sielskie widoki gist. Wasze zdrowie. Po tamtej stronie, nad tym stawem odbywały się często tak zwane integracje z pobliskiej szkoły, czyli po prostu młodzież szkolna przychodziła tutaj w celu, prawda, odurzenia się środkami tak zwanymi oburzającymi oraz środkami bardzo oburzającymi. Po skończonej konsumpcji we wspaniałych okolicznościach cudownej przyrody i barwnego, prawda, niesamowicie uroczego kwiatostanu, udajemy się w dalszą podróż przez Bytom, tak zwany nieoczywisty. To jest chyba nawet książka, która ma tytuł Bytom nieoczywisty. A co my tu mamy? Świętej pamięci stadion Polonii Bytom. Świętej pamięci, bo już za wiele z tego wszystkiego nie zostało. Tutaj jeszcze tylko jakieś zabudowania, gdzie chyba były jakieś szatnie. No a ze samego stadionu to już zostało tylko w zasadzie oświetlenie. No, jakby się uprzeć, to murawa. Smutny to jest widok dość, szczególnie, że Polonia to był klub o wielkich osiągnięciach jeszcze lata temu, a teraz no tak średnio, ale może się to jeszcze kiedyś odkręci. Ale dosłownie 20 metrów dalej powstaje nowy, także nie ma co płakać. Robota idzie całkiem sprawnie, także obiecałem sobie, że jak go wybudują i otworzą, to nawet pójdę na jeden mecz. A teraz tam widzicie? Tą wieżę tamtego kościoła, tam się trzeba dostać. To zróbmy tak. O, udało się. Oj, dołazimy do bytomskiej królowej szkół. Królowa szkół, czyli 5. Czemu królowa? Bo ja ją kończyłem. A tutaj natomiast miałem szczęście łazić do przedszkola. Wszystkie etapy edukacji od przedszkola po podstawówkę, gimnazjum i liceum udało mi się mieć w zasięgu 5 minut od siebie, także wygryw. Taś. Co tam? Chillujemy? Łatka, ty jest za fez wychillowana, wiesz? Tak nie może być. Ty się musisz wziąć do roboty. Pa, jaki piękniś. Pieron z Bytomia. Radio było, telewizja była, gazety były, internet jest, to jeszcze trzeba książkę napisać. Patrz, Łatka, jesz. Kminisz taki temat? Czaisz? Kleisz akcję?
Magiczno kulo, proszę cię, spraw, by ludzie dawali mi więcej subów i więcej lajków i żebyś miał więcej pieniędzy. Bije mi łatka, styknie tego. Idziemy coś żyć. Nara.